Hello, mipite ho, avelin kahin lem kit uvin, tuni kho a jong hin tops design mama na ve kit u hitin. Hicho hi, tu le tua um ho ahin, idei uva ahile, in kisei thei u ahin. Chi, kan kia hi kei dingin vang chun a size aneo jep in. Aman toh kahin sei thei, kahin sei tha ding ahitan tunia hi, chukit le kahin sei nom chu. Amasa video ha jong chun kasei jin, abona finishing hi, khona kikhui ji ahin, ahi ti jeh a hi, aman hi khat khat hin, aman tam jep mi ipi ti ham ti jong in dong ji uvin. Ti jeh a chu kahin sei ahin, buckram kimang lou bona hand stitch a kichai. Ahi jeh a hi, tha lut ji uva. Chu jong hi kei dinga neo anung nang kichen thei lou ahi. Amasa pen a dinga chi ahin. Chi hi anung lang jong bona full lace ahin. Anung lang kachen lou jeh chun anung lang hin vetsah da tan katin. Chi hi aman ahi ahile chi hi 1500 ahin. 1500. Size extra size ho vang khu neo khat, 100 200 a kikhel ding ahi. Chulai a jong hi button chi ahi. Amasa pen a dinga chu chi ahin. Abana dinga akang mama ahin. Chu. Full lace. Chu jong hi 1500 mama ahi. Kasei banga chu size len ho vang chu 100 200 a neo khat kal ding ahi. Abona chu lai sisi hi, aban jong khona kichai ahi. Chi a color baby pink jong umin, chu pona baby pink. A lace kibang chan hi baby pink a jong umin, chulai vang hi transparent. Chu transparent hi ja. Ema pa hom ja mel sim hi. 1500 hi chu jong. Abana dinga hi chu nam pona ahi. Chu hi 1800. 1800 man ahi. Numei saipi khuma ahin. Tua hi color danga kan vetsah kit diu. Chu 1800. Aban le kaga sei be nom chu ahile, kaumnau hi Delhi ahin, Delhi Munirka ahin, eivanga muntina vang chu kan thot jiu ahin. Shipping charge ho vang hi eima eiman ikipohdoh diu. Keihon kapohdoh pi pouvin shipping charge ho hi. Aban na ve kit ute. Abana dinga chu lavender hi ahin. Hiche hi 1200 man, 1200 man ahin. Aman 1200 hi vanga hi machine a kitat ahipon, abona hi khotkhui mama a kichai ahin. Aban hiche pona hi color alhingin, black, white, aban le red, red a jong um a, white a jong, baby pink a jong um tam khe hin. Ema kaha het chin hi. Kasei banga chu chi vang hi, chilai ho hi transparent hi ja. Transparent idei lou va hijongle pon ko, pon tah pa hi koi thei. Abana dinga hi chi cream color ahin, hiche hi a lace aman tam min. Hiche hi 1800, 1800 man ahin, kasei banga chu a size ahung let na hile neo khat man tam jep ding ahin. Kei dinga neo phat, aneo jeh a hiche lai ho hi tai jep. Bana dinga chi ahin, aban hi chi 1500 mama hi chi jong hi. Anung langa chi langa hi. Anung langa zipper. Chilai ho hi abang, abang a. Ti koi le kihedoh ji hi. A design hi. Ahoi sel e chu. Abana, che hi. Kei ka ngong chom jeh a hi. Hiche vang hi kei a dinga. Chi 1300. 1300 ahi. Asei banga chu abona, ipi tai, khut khui a kichai. Ahoi sel a. Tup sel jeng vang chu. Abana dinga. Hiche. Angong hi design jat chom chem e. Adang ho kan kia ho ta chun te dinga. Hiche hi sang 1100. 1100 man ahi. 1102 ahi, achaina pen a dinga, avom mama khat in vet diu ahi. Achaina pen a dinga, hiche. Hiche ahin, haban po ahin. Hiche hi 1500. 1500 man ahi. Kasei banga chu, kaumnau Delhi hijongle muntina kathodoh ahin, gampam hihen lang, chukit le India sung hijongle. Ahivanga chu shipping charge vang hi, eima ma hon ikipeh dingu. Aban le, anikho themkhat vang lut ding ahi. Hiche, kan thotdoh na ding uva hi. Ajeh chu eima size dungjuiya hung kikhui thu ding ahin. Phat vang chomkhat ala ding. Aban, ban jong chu hoisel. Hichan chu hitan tin tunia video kahin semna chu. Hiche laiya, kasei ho hi piece khat khat bou ahin, idei uva ahile eimaho size a, alim toh in kithot thei u ahin, phone number jong kan koi ding ahin, hiche a chu in text thei u ahin. Chan chu hitan tin, video abul a pat achai chan eihin vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, aban lang teng le ana kimuto kit taute.